Azul, nuɣal-d, azul fell-awen, lɛeslama-nwen, anda ma tellam. Nuɣal-d, teḍra-yaɣ-id une déconnexion, ẓriɣ tura ça va être difficile bac ad d-uɣalen akkit wid iḥemmlen tadwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Micro Ouvert, asawaḍ yelli. Donc, nuɣal-d, teḍra-d une déconnexion, ur nefhim ara acuɣef. Meɛna, ad nkemmel, aql-aɣ yid-wen, donc, ad s-nsemmi la deuxième partie, ma tebɣam ad d-nɛiwed s wadda, ma tebɣam akken wen-yeɛǧeb, tesɛam le Top Chat, tzemrem ad aɣ-d-tinim awal-nwen dinna, u aɣ-d-tinim ma yella ad d-nɛiwed s wadda l'émission, neɣ ad nebdu i tura, ad nebdu akkagi l'émission, akka ttwaliɣ mazal ur d-kcimen ara wid ara d-yekkin yid-neɣ, donc, bɣiɣ ad d-nawi ass-akini ad yesdukkel les supporters, amek ilaq ad dduklen, d acu ara ten-yesduklen, d acu i d le rôle-nsen, les supporters. Bɣiɣ kul yiwen ad d-yawi sin leɛqel, mebla ma nqelleb, ad d-nini yiwen ad yeddu ar tama neɣ ar tayeḍ, kul yiwen d acu yettqellib, lmeṣ-, ad iɣenni, ad tt-nexẓer. Ur ẓriɣ ara la connexion diri-tt, neɣ d modem-inna, neɣ ur ẓriɣ ara d acu i yeǧǧan akkagi tettkupi la connexion, nɛawed les installations nécessaires, les logiciels akkit, mais mazal tettkupi, xas la qualité l'image n'améliore-itt, meɛna mazal ur nessaweḍ ara ad d-naf lqis lɛali bac ad nxeddem l'émission-nneɣ akken iwata. Donc, asteqsi ameqqran n wass-akini n l'émission d wakini, anwi twalam i les supporters n la JSK gar-asen, anwa, d acu diɣenni i izemren ad yesdakkel les supporters ad ṭṭfen deg-s, u ad uqmen. Llan wid yeqqaren c'est l'ouverture du capital. Amek ara d-yili l'ouverture du capital? Parce que amar ad d-nawi fell-as umbeɛd ciṭuḥ, ad wen-id-awiɣ awal fell-as. Yeṣɛeb l'ouverture du capital, les conditions ideg i d-ttwakṛayent tkubbaniyin akini n waddal, neɣ les sociétés sportives, les sociétés sportives, les SSPA. Donc, les conditions, yeṣɛeb l'ouverture du capital, ɛla ḥsab yiwen uneɣmas n Lwaṭan i d-ixedmen yiwen n article deg useggas n 2018, ihḍer-d ɣef waya, yenna-yak vraiment c'est de l'utopie bac ad fetḥen le capital, les SSPA-yakini, gar-asent JSK, bien sûr. Tzemrem ad terzum ɣer internet, ad txedcem Lwaṭan, ouverture du capital SSPA, ad twalim, ad teɣrem l'article-nni, yedétaille-it-id, yefka-d les arguments nécessaires anda yeṣɛeb effectivement l'ouverture du capital. D acu izemren ad d-yettili? Yettili-d, amek i s-qqaren, l'augmentation du capital. L'augmentation, rennun-as capital, mais mačči le capital i ifetḥen, axaṭer les, amek i sen-qqaren, les actions ttɣimant kan c'est les mêmes, ur ttbeddilent ara, ttɣimant deg ifassen, ttbeddalent peut-être, wa ad izzenz i wa neɣ yezmer ad d-yeḍru wayakini, d acu ilaq ad qeblen wiyiḍ, c'est tout. Donc, voilà amek i ttɛeddayent tlufa. D acu ara wen-id-iniɣ? Ad wen-iniɣ ad d-nuɣal ɣer l'actualité. Azekka, tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel ad turar dakini deg unnar umenzu n novembre n Tizi Uzzu, timlilit-ines tis 11 di tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, la 11e journée. Neḍmeɛ ad terbeḥ timlilit-ines dakini, ɛla ḥsab Denis Lavagne, l'entraîneur neɣ asleɣmay n la JSK, yenna-d tura la JSK ilaq ad terbeḥ timliliyin-ines dakini i Tizi Uzzu, ma tebɣa ad teqqim ad tfak dɣa le podium bac ad taẓ ar zdat. Ɛla ḥsab-is akka t-id-yenna zdat ineɣmasen, tzemrem ad terzum ar les chaînes, les médias yemxalafen, tzemrem ad d-tafem ayakini d acu d-yenna Mass Denis Lavagne. D acu nniḍen, timlilit ur tettɛedday ara i tilivizyu. Nenna-yawen-id anta i d timliliyin ara d-iɛeddin i tilivizyu, tili tin l'Olympique Médéa akked Cclef, tin n CRB akked Sṭif, tin n CSC akked Magra, tin n Muludya Wehran akked la JS Ṣawra. D tiki kan ara d-iɛeddin di tilivizyu azekka. Llant radyuwat, ɛla kulli ḥal, voilà. Newwi-yawen-id awal ɣef temlilit n la JSK n wass wis 13, nettat akked d Nnehd, ad yili, ɛla ḥsab yiwen uneɣmas n ṛṛadyu n Tizi Uzzu, Mass Ɛli Ɛebri, nniɣ-awen-d yiwen uneɣmas yettabaɛen mliḥ timsal n waddal, ladɣa la JSK. Yewwi-d, yenna-d belli la JSK ad yili teṭleb i la Ligue de football professionnel bac ad s-id-tqerreb timlilit-ines n wass n 13 Tilɣuɣa, nettat akked ad s-id-tqerreb i wass n 9 Furar. Ma bac akkenni la JSK ad truḥ Mali, ad telɛeb contre le Stade Malien, ilmend teqbuct n la CAF, ad telɛeb ass n 14 Furar. Ad truḥ s leɛqel-is ar dihina. Wa ad d-tuɣal diɣenni akkenni, ma d azekka ad d-tili temlilit akkenni contre Skikda, ass n 6 Furar ad tili temlilit n JSK akked Nnehd, dihina, di Nnehd, iḥussen dayen, normalement deg unnar n 20 ɣuct, din i tetturar, xaṭer i tdomicili Nnehd. Voilà d acu i d-newwi uqbel, pratiquement d aya i d-newwi, d acu arbitre ara ibedden ar temlilit n la JSK azekka, yella Mass Bekwasa Luṭfi, ad t-ɛiwnen Bunwa akked Rimuc, ma d l'arbitre, quatrième arbitre, d Mass Muḥemmed Belkbir. Voilà, donc, d acu i d-yellan, isallen i d-nḥawec ass-akini. Ur ẓriɣ ara, ugadeɣ diɣen ad aɣ-truḥ la connexion, la connexion akini tuqem-aɣ, tqelleq-aɣ. Nniɣ-awen nebɣa ad d-nawi ɣef anwa izemren ad d-yuqem, ad yefru timsal gar les supporters. Tura ad fetḥeɣ le micro ouvert, wi bɣan ad d-issiwel, aql-aɣ dakini. Ttwaliɣ, voilà, le micro ouvert, il est ouvert, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ, ad d-tinim ṛṛay-nwen. Anwa izemren ad yesdakel les supporters i yebḍan akkagi, bḍan, la ɣaleb, bḍan, c'est une réalité, ulac tarewla deg-s, bḍan gar wid yeddan d tama, Crif Mellal akked yexṣimen-is, wiyaḍ diɣenni yekkaten bac ad iruḥ netta akked la direction-ines. Ttwaliɣ dihina Yuba Kabil, yenna-d: c'est un homme qui va ramener les milliards pour, voilà, pour avoir les joueurs qui méritent de porter les couleurs de la JSK, faire de la JSK le grand club qui gagne tous les titres. Voilà. Donc, voilà, a wi d-yessawalen, waqila d Muqran. Muqran, kečč i theddreḍ anda nniḍen. Allô, allô. Azul a Muqran, ṭṭfeɣ-k, ṭṭfeɣ-k a Muqran. A Muqran, teṭṭfeḍ, thedreḍ anda nniḍen, tuqmeḍ, eǧǧ wiyiḍ ad d-hedren kra, neɣ xaṭi? Siḍana. Ah, lvista a winnaten. Teǧǧiḍ ad truḥeḍ ar wanda nniḍen. Contrat. Ah, oui. Contrat, ur ẓriɣ ara ma tessineḍ mi d-bedreɣ la chaîne-inek, nniɣ-as i Mass Clarent, yettinterveni dagi, yettak isallen. Xaṭi, tɣelṭeḍ, twalaḍ, ur yi-tessineḍ ara. Ad tettcekkireḍ di Clarent, teǧǧiḍ-iyi nekkini. Allah, Allah. Ya Si Meqqran, tɣelṭeḍ, tessneḍ meqqar la chaîne akka amek i s-qqaren, amek i s-qqaren la chaîne akkinna? Kabylie News. Aywa. Parce que sliɣ-ak anda nniḍen theddreḍ. Donc, nniɣ-as, Tessiḍ-iyi di radio n JSK, atan anda i tessiḍ. Mačči dinna, mačči dinna. Ah, dinna kan i d-hedreɣ. Di radio n JSK. Awa, sliɣ-ak anda nniḍen. Ah, wa xaṭi. Ah, ya Meqqran. Ah, wa xaṭi, a Dda Muḥend, di radio JSK, Mass Salem Klara. Maɛlic, maɛlic, maɛlic. Maɛlic, maɛlic. Lmuhim, ini-aɣ-id tura, anwi tettwaliḍ yezmer ad yesdukkel les supporters n la JSK? Anwi tettwaliḍ? D acu i zemren ad ten-yesdukkel diɣen? Oui, oui. Nekkini a Dda Muḥend, tiɣri ara sɛeddiɣ i yimferrǧen n JSK akken Mačči d tiɣri, xaṭi, xaṭi, mačči d tiɣri, xaṭi, a Meqqran. Akken poser la question. Nniɣ-ak d acu i izemren ad yesdakkel les supporters, u anwi izemren ad ten-yesdakkel. D tagi la question, ǧawab-aɣ-id ɣef tagi, ma ur k-nniɣ ara efk-d tiɣri neɣ tiɣriwin, d akini. Ulac uɣilif, anwa i izemren ad yesdakkel les supporters n JSK, a Dda Muḥend, JSK s timmad-is. Ma JSK meqqret akk fell-aneɣ, ma JSK d azamul, c'est un symbole. Ur nettsakri ara les gens, ur neqqar ara vive X neɣ vive Y. Voilà. Vive kan JSK. JSK kan i ɣ-isdukkulen. Absolument. Akken i ad neddukel. Ma d ala kra vive X, vive Y, ad nefreq. Voilà. Ula nekkini ad k-d-iniɣ anwa i ɣ-isdukkulen. I ɣ-isdukkulen d les anciens joueurs n la JSK, les personnes intègres. Oui, oui. Les personnes intègres di tmurt n Leqbayel ttqadaren-ten akk lɣaci. Oui. Anwi tettwaliḍ akka, Par exemple, a Dda Muḥend, nekkini, je propose les chanteurs, les personnalités kabyles ad xedmen un appel à la sagesse. Oui. Ad xedmen un appel à l'union, ar tdukli. Oui. Absolument. Ha-t-an amek. Oui. Ad xedmen, oui, les personnalités akk di tmurt n Leqbayel, wigad yettqadaren lɣaci, les gens qui sont intègres, respectés, ad ffɣen, ad hedren, ad d-inin i lɣaci, a weddi, ṭixret-aɣ i la division-agi. JSK, yaba d ass-agi llan, azekka ulac-iten. Nekkni ass-agi nella, azekka wissen. D ṣṣeḥ. Voilà. Mais JSK d azamul ad teqqim, ad teqqim i lebda. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Absolument. U JSK akk i ɣ-isdukkulen. Kul wa s lɛeqliya-ines, kul wa s yifhama-ines, kul wa s tmuɣli-ines. Oui. Mi ara d-taweḍ ɣer JSK, din i tettili tdukli. Parce que JSK déjà, les couleurs-nni, aḥcayci neɣ azegzaw d uwraɣ, voilà, les couleurs n tmurt n Leqbayel. Donc, c'est ça, les couleurs. D ṣṣeḥ. JSK yeɛmer tefriq, toujours tesdukul. Absolument. Ha-t-an a Dda Muḥend, bac kan ur sṭuqquteɣ ara aṭas awal, ha-t-an amek. Tanemmirt-ik, merci beaucoup a Meqqran. Aya, merci. Akken ini, neǧǧa-k di lehna, ar tikkelt nniḍen, afud igerrzen. Ar tufat, aya, merci. I laman, les couleurs n tmurt, ṣaḥi. Merci beaucoup mi d-tekkiḍ yid-neɣ. Tanemmirt i Meqqran, neṭṭef-it. Neṭṭef-it, iruḥ ar les chaînes nniḍen. D aḥbib n tedwilt, ilaq ad yeqqim daki, ur yettruḥ ara wanda nniḍen. Voilà. Ttwaliɣ dihin, llan wid i d-yewwin, ur ẓriɣ ara ma yella wara d-issiwlen nniḍen. Ma yella walbeɛḍ ad d-issiwel, asawaḍ ɣur-wen. Surfet-iyi, ma yella wi bɣan ad d-issiwel, aql-aɣ, c'est ouvert, le micro est ouvert, mais ǧawbet-d ɣef la question-agi, ur ttruḥut ara wanda nniḍen. Voilà, Lwennas Naṣer. Azul a Naṣer, lɛeslama-k. Azul a Dda Muḥend Saɛid, aslama-nwen, wid i d-isellen i tedwilt-agi. Lɛeslama-k, amek a Naṣer, ça va? Labas, lḥemdullah, a Dda Muḥend Saɛid, fell-ak s lxir. Aba, lḥemdullah. Tesliḍ la question n wass-akini? Ah, sliɣ-tt-id a Dda Muḥend Saɛid. Aba, ǧaweb-aɣ-id fell-as. Wagi d le sujet n wass-a. Ata une partie tefka-d une proposition, wagi d-izwaren akka, yefka-d des propositions. Tis snat, c'est la qualité d'information yakk le débat, Dda Muḥend Saɛid. Ah oui. Ah oui. Parce que c'est l'une des raisons de la division. Oui. Il faut, ilaq les médias-agi akked les personnalités-agi yellan di le domaine sportif, neɣ il faut améliorer la qualité de débat akked la communication. Yak, mais ur heddreɣ ara ɣef une personne neɣ deux personnes, c'est tout le monde. Absolument. Ilaq ad wten akk ɣef winat, bac ad sdaklen leryuy, ad lḥun deg ubrid, u diɣen deg ubrid lɛali, parce que llan kra seɛɛun le langage extrémiste. Neẓra llan kra, c'est un langage extrémiste. Ilaq win ara yesduklen, win izemren ad yesdukel les supporters, ilaq d wid yesɛan leqder diɣen, yettqadaren, yesɛan leqder, neɣ xaṭi? Ah, bien, c'est un tout, a Dda Muḥend Saɛid, parce que si d'une part, ma twalaḍ des chaînes de télévision, c'est comme si c'est volontaire, parce que le but, c'est pas d'informer le supporter, neɣ s-temleḍ, neɣ s-tḥefḍeḍ, c'est le buzz. C'est la mentalité du buzz i ixedmen axeṣṣar. Mais tura, a Naṣer, ayen yeɛnan les chaînes de télévision, les chaînes de télévision, widak-nni, ils ont plus un rôle d'information qu'autre chose. Tfehmeḍ? Donc, widak-nni ur tezmireḍ ara ad asen-tiniḍ ilaq ad iyi-txedmeḍ la publicité, la JSK, ilaq ad qeɛden, ad uqmen. Nutni ils informent, nutni ttabaɛen l'information. D lɛali-tt ad tt-id-inin, diri-tt ad tt-id-inin. C'est comme ça. Non. La, la, Dda Muḥend Saɛid, mais ma twaliḍ les pages Facebook, les pages Facebook, les lives i xeddmen sya u sya, c'est pas normal. Parce que widak-nni, c'est plus des supporters qu'autre chose. Les lives yettwaxdamen, c'est des supporters. Hadi hiya. Donc, dinna i tuḍen icc-is akken qqaren. Non, a Dda Muḥend Saɛid, nekkini, ce qui est pas normal, a Dda Muḥend Saɛid, win i ten-ittabaɛen. Oui. C'est ça ce qui est pas normal. Mačči win i ixedmen la page. Parce que ad tabaɛeḍ un inconnu. Oui, oui. Une page, c'est quoi une page? Nekkini ad ruḥeɣ ad fetḥeɣ une page, ad d-iniɣ ayen i d-ihwan, problème. Keččini ma tettabaɛeḍ, c'est ça le problème. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Donner, parce que ce qui est grave, a Dda Muḥend Saɛid, nekkini ad fetḥeɣ une page à mon nom. Oui, oui. À mon nom, s la photo-nni-inu. Ad d-iniɣ ayen i d-ihwan daxel, je suis libre. Oui. Mais utilise le nom du club, d'un club. Oui, oui. Le logo-nni-ines. Idir n'importe quoi, ça c'est grave. Absolument. Voilà. Ça, c'est très important. C'est très grave. Justement, nekkni, on a essayé d'attirer l'attention. Ilaq a Rabaḥ, mačči ticki d ayen yeɛnan directement la JSK, il faut être très prudent, d leḥwayeǧ izemren ad gezment kter gar les supporters que ad sduklent. Neɣ xaṭi? En plus, a Dda Muḥend Saɛid, llan des pages qui portent des noms des villages, des communes de la Kabylie. Oui. Ça veut dire que c'est une séparation encore plus grave. Absolument, absolument. Il parle d'un nom d'un village, nehḍer-it-id asmi akken a Dda Muḥend Saɛid, nniɣ-as, Dda Muḥend Saɛid, nehḍer-d ɣef la responsabilité, qu'est-ce que, acu lmeɛna-s la responsabilité, le professionnel-nni-inek neɣ d winna, donc ur teẓriḍ ara les compétences neɣ les intentions, la personne. Aql-ik keččini a Dda Muḥend Saɛid, nessawal-ak-d, aql-ik s l'image, s winna, neẓra-k c'est un journaliste, neẓra n winna. Oui. Une page nekkini ad ruḥeɣ ad tt-fetḥeɣ, ad d-iniɣ ayen i d-ihwan daxel, c'est facile, ad d-awiɣ logo n JSK, ad aruɣ n'importe quel village i bɣiɣ, neɣ n'importe quelle région i bɣiɣ. D ṣṣeḥ. Nekk entre les personnes, acu tjeɛleḍ? Parce que llan des imecṭaḥ, 18 ans, des adolescents, msakit, ad ten-tawiḍ i leɣlaḍ, déjà, parce que comment ça se passe, ad k-d-fkeɣ une nouvelle juste, Snat, tlata, tis rebɛa i d-tefka n'importe quoi. Oui, absolument. Manipulation, c'est comme ça. Absolument. Après, azekka, n'importe quoi. Après, tedduɣ yakk d win i tḥemmleḍ, ad kem-ẓẓɛen akken i tebɣiḍ, akken ad k-ssaddeɣ ass nniḍen ayen i bɣiɣ. Oui. Tfehmeḍ-iyi? Fehmeɣ, fehmeɣ. C'est ça le plus. Quand je parlais ɣef les chaînes de télévision, mačči ur heddreɣ ara ɣef l'information, un journal, le football, non. Je parle des débats. Absolument. Je parle des émissions, il y a un débat. Ah, mais tu parles d'un président de club, d'un n'importe quel club. Oui. Peut-être, ah oui, d'un spécialiste en économie, c'est des... Oui. Parce que win président de club-nni ma thedreḍ les finances, ma yenna-d n'importe quoi, tisḥbes un spécialiste. Absolument. Ce qui se passe, ad d-awin un président, un dirigeant, neɣ ad t-ǧǧen ad ihedder, journaliste-nni ad s-iddu kan di lebɣi, après ad qrib question piège, mais genre pour le corriger, mais win ay isellen meskin, il va absorber kan. Ur yeẓri ara est-ce que ayen isell, ça veut pas dire c'est un président de club, neɣ c'est un actionnaire, neɣ c'est un dirigeant, ad d-yini belli d ṣṣeḥ. Absolument. Pas un spécialiste. Nettwali, par exemple, une période en France, les violences dans les stades. Ils ont fait quoi? Xedmen des émissions, ils ont invité yakk les services concernés. Un président de club, un chargé de la sécurité, un chargé de marketing, winna, ils ont ouvert un débat pour empêcher de dire n'importe quoi. Absolument. اليوم كما هضر un économiste en face ninu, d'avance ur d-qqar n'importe quoi. Parce que yeẓra belli ma n'importe quoi ad yesseḥbes win akken, mačči akka-agi, mačči akka. Mais quand tawiḍ un débat à sens unique, yiwen ad ihedder kan, ad iddeqqer, ad d-iḥekku, ad d-iḥekku kan, ça veut dire ur tfehmeḍ acu le problème, ur tfehmeḍ, yerna tis snat, annect-agi, dans l'une des solutions, c'est viser le problème anida-t. Oui. Parce que le problème du football, neɣ winna, c'est pas un problème de personne. Oui. C'est un problème de statut. Absolument. Le statut professionnel de football qui est malade. Tellement qu'on n'arrive pas à trouver des solutions administratives, nous allons avoir des solutions sentimentales. Des solutions sentimentales. Parce qu'on n'arrive pas à trouver des solutions administratives. Oui. Après, kul yiwen ad d-iḥku akken i s-yeɛǧeb lḥal. Yiwen ad d-yawi un grand joueur, yiwen ad d-iḥku ɣef imelyaren, mais le vrai problème, c'est un problème de statut, de professionnel. Aql-aɣ nhedder ɣef le capital, tebda tefteḥ le capital, ɣaci akk tefteḥ le capital, ur ẓran même pas d acu tefteḥ le capital-agi. Tanemmirt-ik a Naṣer. Merci beaucoup. Merci à vous. Aya, bslama. Ṣaḥa. Merci Naṣer. Llan wid i d-issawlen dihina, llan wid i d-ifkan dihina leur point de vue di le chat en direct. Bon, ad nebdu s uneggaru i d-yewwin awal, yenna-d Ɛli Saɛidani, la division, c'est à cause des mensonges, et cetera, et cetera. Bon, anwi d-yessawalen nniḍen? Azul. Ah, dan iruḥ. Allô? Allô, oui, azul. Azul. Allô? Allô, bonsoir. Ah, bonsoir, lɛeslama, anwi d-yessawalen? D Krimo si Alger. Krimo si Alger, lɛeslama-k a Krimo. Teẓriḍ? Un ancien supporter de la JSK, c'est les années 70. Ah oui, hein? Mazal-ik supporter, neɣ xaṭi? Ah, dayem, c'est dans le cœur. Bah, très bien. Lɛeslama-k. Bon, on a posé la question, on a posé la question aujourd'hui. Pour unir les supporters. Voilà. Qu'est-ce qui va unir et qui va unir les supporters? Anwi s twalaḍ keččini? Ah, c'est une grande question. Oui. Mais c'est Leqbayel-nneɣ, hein. Mazal-iyi ḥemmleɣ JSK aṭas. Ilaq ad tessenseḍ ṣṣut-nni i d-itteffɣen dinna à côté, ilaq ad tessenseḍ. Tura, ah oui, j'éteins la... Voilà, ça nous parasite un petit peu. Voilà. Voilà. Ay tselleḍ? Ay selleɣ-ak, il n'y a pas de problème. Nniɣ-ak nekkini, je suis un ancien supporter de la JSK. Oui, oui, lɛeslama-k. Dans les années où Leqbayel anda ruḥen, ttwaḥeqren. Amek ttwaḥeqren? Ḥeqren, les bagarres, tawaɣit. Nekkni nteddu s JSK, nettruḥu ɣer le vestiaire, nettawi-yasen ccina, Sṭif, partout, ndéplaci yid-sen, Xalef, Allah yedker belxir. Voilà un rassembleur. Absolument. Xalef Meḥyeddin. Yeɛni, amra d... Ilaq, mačči ad ten-teǧǧem alamma ruḥen merra. Oui. Ils doivent se pencher sur ça. Wigi ad yefken les conseils. Wigi ad yefken, ncallah, ayen ilhan. Absolument. J'ai vu des vidéos, j'ai vu une vidéo اللي ولي غتسرو. Wallah. Yiwen Côte d'Ivoire, un noir. Yemmut f JSK. Il est pour la JSK. Ayen ad ur ẓriɣ ma twalaḍ, Dda Muḥ. Non, ur tt-walaɣ ara, xaṭi. Ceyyeɛ-iyi-d lien-ines, ceyyeɛ-aɣ-t-id. Et c'est dans ce sens-là. Unir les supporters. Voilà. Nekkni d ayagi nesɛa. D ayagi i ɣ-d-igran. Absolument. Ulac chose. Ça, c'est un symbole qu'il faut défendre à fond et en plus, ma telliḍ tḥemmleḍ mliḥ JSK, ilaq, il faut s'unir. Absolument. Il faut s'unir. Laissez ces gens travailler. Ad kfuken, ad xedmen lbilan-nsen. Lhan, lhan, sinon tfahmu binatkum. واش كاين، واش كاين. Absolument. أنا بخير. Eh, c'est ça. Mais il faut les laisser travailler. Ad netreẓem si tura, ad nettruẓu. Oui. Au lieu de les aider, on est en train de les casser. Absolument. C'est grave. Oui, oui, oui. Wallah, c'est grave. Rebbi ad iɣaḍ lḥal. Nekkini ḥemmleɣ JSK, si zik. Oui. J'ai travaillé في الحجار, di Ɛennaba. Oui. Alors, il faut supporter JSK di Ɛennaba. Oui. Ruḥ supporter JSK di Ɛennaba. Mais بصح di Ɛennaba, tella une ville, d Leqbayel merra. Oui. Ma ad ruḥ nitni, walu ma yetḥerrek, kan ḥeqq Rebbi d nekkni. C'est des plus forts. Wid-nni qqaren-as lḥewwata. Wid-nni d les pêcheurs n Ɛennaba merra d Leqbayel. Oui. Tous. Merra les pêcheurs n Ɛennaba d Leqbayel, si Oui. Lkarti-nsen sawal-asen Lemḥafer. Ma truḥ JSK ɣer Ɛennaba, on faisait ce qu'on voulait. Parce que on était protégé par ces gens-là. C'est une force. Absolument. I iḥemmlen JSK. L'histoire i aṭas i yellan, les anecdotes. Tura kečč ad txedmeḍ lecɣal-agi, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Eh ben, merci. Yerḥem lwaldin. Jmaɛin. L'union, d acu i tt-icban? L'union yerna gar-aneɣ. Absolument. Ma ur nexdim ara l'union, tawaɣit. D ṣṣeḥ. Ur nxeddem ara merra l'union, ad neqqim akkagi, ad neqqim lexrin, ad neqqim les derniers, ad neqqim ur ẓriɣ ara d acu. Absolument. Tura ma llin lkapital, daɣenni, ad iruḥ Waɛrab, ad tt-iṭṭef, ad tt-yawi. Mais c'est ça l'avenir. Tebɣiḍ neɣ tugiḍ, Tura le professionnalisme, takini, yernu diɣenni, ur ilaq ara ad neqqar takini, taqsiṭ takini, waki d aqbayli, waki d aɛrab, neɣ d Izzayriyen akkit, nous sommes tous, neɣ xaṭi. Tura, muqel. Oui. Si on avance et qu'on soit, disons, à l'international. Oui. Ma nelli, yezmer ad iruḥ Waɛrab, yezmer ad iruḥ Urumi, yezmer ad iruḥ win s-ihwan. Absolument. Et on s'en bat qu'ils viennent. Ces gens-là qui viennent, qu'ils viennent émanciper, ad fken une image, ad kksen lmacakl-agi. Mada bina. Teẓriḍ d acu? Ilaq kan l'essentiel, la valeur, la valeur morale, le club-nni ilaq ad teqqim. Voilà, c'est la Jeunesse Sportive de Kabylie avec ses valeurs, avec son histoire, avec son identité, et cetera. Umbeɛd le financier, win yezmer ad iruḥ, c'est un Japonais, il peut, il peut. Il peut, bien sûr qu'il peut. Meḥsub nekkni nif Paris Saint-Germain, imi d-ruḥen les Qataris selḥayen, mais Paris Saint-Germain teqqim Paris Saint-Germain. Neɣ xaṭi? Stade n Paris Saint-Germain, ma tkecmeḍ akkenni, ici Paris. Voilà. Twalaḍ akken yura, ici c'est Paris. Ih, nekkni cudden-tt akkit, akka, akka, il y a du racisme, il y a certains, ils sont racistes, ur ilaq ara, ur qbil ara le racisme. Nekkini, nekk ur qbileɣ ara le racisme. Bien sûr, nekk ur qbileɣ. Acu uqbic nniɣ wali la vidéo-nni. As-yini le noir de Côte d'Ivoire. Oui, oui. As-yini la JSK, elle n'appartient pas seulement à la Kabylie, elle appartient à l'Afrique. Absolument. As-iqqar merra. Bien sûr. As-iqqar c'est africain. Voilà la dimension. Absolument. Mais ça, teqqim. Qu'on s'en balance, qu'on nous ramène de l'argent pour s'émanciper. Oui. Mais nous, on garde nos valeurs. Oui. Eh ben, tanemmirt-ik. Lukan ad jjen arrac-agi kan, c'est des jeunes. Oui. Wallah lɛaḍim, ad zemren ad former une équipe qui va battre tout le monde et qui va aller très, très loin. Mais qu'ils les laissent travailler. C'est des corrections ara sen-xedmen d arrac merra, mecṭuḥit merra. Ur ttlaɛben akken ilha merra. Faut les aider, c'est tout. Il faut les applaudir, il faut les soutenir. Akken ad xedmen merra les supporters dans le monde entier. Ils sont derrière leur équipe. Ils oublient les merra iḍerrun. Absolument. Bṣaḥ l'équipe, ils sont derrière. Absolument. Ayen yeḍran yeḍra. Mais nihni, ils sont toujours derrière. Absolument. Tanemmirt-ik a Karim. Tanemmirt-ik. Llan wid i d-issawalen nniḍen, ad sen-nsel. Merci beaucoup. Aya. Et je vous souhaite beaucoup de courage. Merci beaucoup. Ad k-iɛin Rebbi ula d keččini. Tanemmirt-ik. Allah yekremek, allez, à bientôt. Aya, à bientôt. Tanemmirt. Aya, beslama, beslama, au revoir.